Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Ирина. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ республикӕйы стабилон уавӕр йӕ разылӕууӕг сӕйрагдӕр хӕстӕй сӕ иу. 4 азы размӕ нӕ бӕстӕйы президентӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Тыбылты Леонид. Стыр Уӕлахизы бонмӕ нӕ республикӕйы ветеранты номыл бузныджы фыстӕджытӕ ӕрӕрвыста Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин. Йӕ архайдӕн ис ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ Знауыры районы райтынг маргъдарды хӕдзарад. Сӕйраджыдӕр ын бантыст ӕхсӕнады стабилондзинад бахъахъхъӕнын. 4 азы рацыд Тыбылты Леонид йӕхимӕ егъау хӕс куы райста ӕмӕ президент куы ссис, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Ацы азты цы фӕивта хорзырдӕм нӕ республикӕйы размӕцыды хъуыддаджы ӕмӕ не хсӕнады царды? Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. 4 азы стабилондзинад ӕнӕ политикон ӕмӕ экономикон ныхмӕлӕудтытӕй, уый у сӕйраг нӕ республикӕйы размӕцыды хъуыддаджы. Ацы цыбыр рӕстӕгмӕ фенӕн ис, ӕрмӕст республикӕйы цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдон нӕ, фӕлӕ ма не хсӕнады позитивон тенденцитӕ, куыд политикон, афтӕ социалон-экономикон царды дӕр. Фӕхуыздӕр сты адӕмы царды уавӕртӕ. Хӕрзарӕзт цӕуы горӕт. Арӕзт ӕмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд цӕуынц ахсджиаг объекттӕ. Стыр хъусдард здӕхт цӕуы хъӕууон хӕдзарады райрӕзтмӕ. Ацы ӕнтыстытӕн уӕвӕн нӕ уаид ӕнӕэффективон организацигонд разамындӕй ӕмӕ ӕнӕ стратегион партнеры ӕххуысӕй. Уӕрӕсейы Федерациимӕ хӕлардзинад нӕ республикӕйы президент нымайы иуыл сӕйрагдӕрыл. Республикӕйы сӕргъ уӕззау рӕстӕджы слӕугӕ, ӕмбӕстагон ныхмӕлӕудӕй тас куы уыд, ӕхсӕнад куы дих кодта, уӕд Конституцийы гаранты ӕрывналын хъуыд ӕппӕт тыхтӕй, цӕмӕй ӕрбангом уыдаид ӕхсӕнад ӕмӕ уыдаид стабилондзинад. Ахсджиаг уыд Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгады ӕууӕнк раздахын, кӕцы фесӕфт, уый размӕ Уый фӕстиуӕгӕн, куыд ӕмбӕлд, афтӕ хицӕн нал цыдысты финансон фӕрӕзтӕ ӕмӕ сӕ хардзмӕ дӕр здӕхт нал цыд ӕмбӕлон хъусдард. Ӕрмӕстдӕр стыр куысты фӕрцы бантыст уавӕр фӕивын. Объектты арӕзтадӕн финанстӕ хицӕн кӕныны тыххӕй арӕзт ӕрцыд ног схемӕ, ӕмӕ ныр уыцы фӕрӕзтӕ хардз цӕуынц сӕ нысанмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй нӕм арӕзт ӕрцыд нӕхи казначейство. Республикӕйы райрӕзт ӕмӕ арӕзтцӕуӕг объектты фӕдыл дзургӕ, банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ нын кӕй бантыст бирӕ саразын. Хӕсты зиан ракодта, уый ӕндидзын кӕныны хъуыддаг ӕнустӕм нӕ цӕудзӕн. Ацы программӕ ӕхгӕд хъуамӕ ӕрцыдаид 2010 азы, фӕлӕ бантыст ӕндидзынгӕнӕн программӕ адарддӕр кӕнын. Арӕзт ӕмӕ цалцӕггонд ӕрцыдысты хӕсты рӕстӕджы пырх цы хӕдзӕрттӕ ӕрцыдысты, уыдон. Ацы рӕстӕджы куыст цыдис ӕрмӕст горӕты уынгты нӕ, фӕлӕ ма республикон нысаниуӕджы фӕндӕгты арӕзтады фӕдыл дӕр. Уыдон нымӕцы Ленингор ӕмӕ Знауыры районтӕм дӕр. Афтӕ ма ӕрывнӕлдӕуыд Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтадмӕ дӕр. Арӕзт цӕуынц административон, ахуырадон ӕмӕ медицинон нысаниуӕджы бӕстыхӕйттӕ. 4 азмӕ инвестицион программӕйы фӕлгӕтты саразын бантыст дӕсгай стратегион нысаниуӕджы объекттӕ. Ныры рӕстӕджы ӕндидзынгӕнӕн процесс дарддӕр цӕуы. Арӕзт цӕуынц паддзахадон драмон театры ӕмӕ паддзахадон университеты бӕстыхӕйттӕ, медицинон уагдӕттӕ, хӕрзарӕзт цӕуы горӕт. Ӕндидзынгӕнӕн процессӕй республикӕ цадӕггай хизы размӕцыдмӕ. Приоритетон ссис экономикӕйы райрӕзт, уӕлдайдӕр та хъӕууон хӕдзарады размӕцыд. Ацы фарстмӕ республикӕйы президент здахы сӕрмагонд хъусдард. Фадатмӕ гӕсгӕ республикӕйы къухдариуӕгад ӕххуыс кӕны чысыл амалиуӕгады ӕмӕ фермерон хӕдзарадты райрӕзтӕн. Президентӕн вӕййы фембӕлдтытӕ уӕрӕсейаг амалиуӕггӕнджытимӕ, инвестортимӕ, уыдон республикӕмӕ ӕрхоныны нысанӕн. Ӕмӕ ацы хъуыддаджы стыр нысаниуӕг ис хуыйӕн фабрикӕ Быдыга цыппары бакондӕн, цыран ныры рӕстӕджы кусы 500 адӕймагӕй фылдӕр. 4 азы ӕмгъуыдмӕ нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгадӕн бантыст Уӕрӕсейы ӕууӕнк раздахын. Уымӕн ӕвдисӕн сты, бӕрзонд ӕмвӕзадыл цалдӕр хатты цы фембӕлдтытӕ уыд, уыдон. Фӕстаг боныхӕсты дзырд цыд дыууӕварсон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл ӕмӕ ацӕугӕ азы ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл цы бадзырд бафыст ӕрцыд, уый реализаци кӕныныл. Уӕрӕсейы президент та радон хатт банысан кодта, цӕттӕ кӕй у Хуссар Ирыстонӕн баххуыс кӕныны фӕдыл йӕхимӕ цы хӕстӕ райста, уыдон ӕххӕст кӕнынмӕ, кӕд Уӕрӕсейӕн йӕхи мидӕг уӕззау экономикон уавӕр ис, уӕддӕр. Тыбылты Леониды къухдариуӕгады рӕстӕджы хуыздӕрырдӕм ацыд бирӕ ивындзинӕдтӕ. Сӕйраджыдӕр бантыст ӕхсӕнады стабилондзинад бахъахъхъӕнын. Иннӕ ивындзинӕдтӕн та адӕм сӕхӕдӕг скӕндзысты ӕмбӕлон аргъ. Тедеты Роза Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Уӕлахизы стыр бӕрӕгбонмӕ зӕлдӕй хъӕуккаг Гӕбӕраты Сосланмӕ Уӕрӕсейы президенты номӕй ӕрцыд радон арфӕйы фыстӕг. Ахӕм фыстӕджытӕ ма райстой нӕ республикӕйы иннӕ ветерантӕ дӕр. Уыдонӕн ма раарфӕ кодтой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварады кусджытӕ ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕтӕ барухс кодтой лӕвӕрттӕй. Семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы районы Залдайы хъӕуккаг Гӕбӕраты Сосланыл ацы азы ххӕст кӕны 92 азы. Уый у Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ветеран. Уыдон хӕрзӕвзонгӕ фронтмӕ ацыдысты фондз ӕфсымӕрӕй, фӕлӕ ма сӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхт ӕрмӕстдӕр йӕхӕдӕг. Куыд хӕсты ветеран, афтӕ алы аз дӕр уымӕ Уӕрӕсейы президенты номӕй ӕрцӕуы арфӕйы фыстӕг. Ахӕм фыстӕджытӕ ма райсынц иннӕ ветерантӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварады кусджытӕ абон азылдысты Цхинвалы районы цы ветерантӕ ис, уыдоныл. Ракодтой сын бӕрӕгбонон арфӕтӕ ӕмӕ сӕ сӕ зӕрдӕтӕ барухс кодтой лӕвӕрттӕй дӕр. И сколько бы лет ни прошло, с триумфального мая 45 года благодарные потомки всегда будут чтить подвиг верных сынов отчизны, тех, кто сражался на передовой, в партизанских отрядах, в подполье, кто держал бессменную трудовую вахту, кто выстоял и победил в самом жестоком сражении в истории человечества. От всей души желаю вам здоровья, бодрости, духа и благополучия. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Спасибо. Ветерантӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон у ахӕм хъусдард сӕм кӕй ис, уый, ӕмӕ уӕд ӕрымысынц сӕ хӕстон бонтӕ дӕр. Мы, наше поколение, я хочу передать, такое геройство проявили, что не сдали Россию. Мы не сдали. Мы дали такой ответ, что смерть или победа. Мы оказались в победе. Залдайы хъӕуӕй уӕрӕсейаг минӕварады кусджытӕ ацыдысты Хелцуайы хъӕумӕ. Ацы хъӕумӕ цардӕгас у хӕсты иу ветеран Мӕлдзыгаты Владимир ӕмӕ уымӕн дӕр раарфӕ кодтой Владимир Путин, стӕй сӕхи номӕй дӕр. Год не юбилейный, но День Победы, как и всегда, как и во всей России, отмечается. Этот день не забыт, не забыт ни один ветеран. В этом году мы развозим письма и поздравляем участников боевых действий Великой Отечественной войны. И от имени посольства также вручаем продовольственные подарки. Ардыгӕй Уӕрӕсейы минӕварады кусджытӕ сӕ фӕндаг акодтой Арцемӕ, уырдыгӕй та ӕндӕр хъӕутӕм. Ацы акци организацигӕнджытӕ фӕнд кӕнынц Уӕлахизы бӕрӕгбоны размӕ нӕ ветерантӕн се ппӕтӕн дӕр раарфӕ кӕнын Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины номӕй. Черкъоты Регина Гасситы Арсен информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы арӕнмӕ ӕввахс гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлд. Бадзырдты хайадисджытӕ ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны ӕдасдзинады фарстыты фӕдыл. Фембӕлды рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ Гуырдзыстоны фарсӕн фехъусын кодтой нӕ республикӕйы паддзахадон арӕны режим фехалыны факты фӕдыл. Радон фембӕлд та уагъд ӕрцӕудзӕнис 16 майы. Таких нарушений у нас было в этот раз 14 человек, 14 граждан Грузии нарушили границу. Все они переданы после соответствующих процедур руководству властям Грузии. Двое еще остаются, но также они после того, как будут пройдены соответствующие процедуры, будут переданы представителям Грузии. Мы также обсудили вопрос, который касается ирригационного канала Телепонского, чтобы технические вопросы обсудили и вопросы, которые касаются непосредственно доступа к воде и сел Республики Южная Осетия и сел Грузии, чтобы этот доступ имели все в равном количестве и в свое время. Вопрос по без пропавшим обсуждается сейчас в трехстороннем координационном механизме, в котором принимают участие представители Грузии, Южной Осетии, Российской Федерации и непосредственно значит, координирует эту деятельность Международный комитет Красного Креста. Там мы обсуждаем все вопросы, которые относятся к без вести пропавшим. И также через этот механизм значит, был прояснен вопрос, связанный с Тедевом и Бегом Ефимовичем. Ахуыры системӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Ацы фарсты актуалондзинад банысан кодтой нӕ республикӕйы ахуырады министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ йыл ныхас цыд Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг ахуырады ӕртыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон салоны. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Фӕстиуӕгджын фембӕлдтытӕ, алыгъуызон семинарты хад райсын ӕмӕ сӕйраджыдӕр та ахуыры нырыккон методтӕ, ногдзинӕдтӕ ӕмӕ ӕнтыстытимӕ базонгӕ кӕныны фадат. Ӕртындӕсӕмӕй ӕхсӕрдӕсӕм апрелмӕ Мӕскуыйы уагъд цыд ахуырады ӕртыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон салон. Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады департаменты фӕхуындмӕ гӕсгӕ форумы хад райстой нӕ республикӕйы ахуырады министр Гасситы Натали ӕмӕ ахуырады министрады уынаффӕгӕнӕг Тимина Казахова. Цыппар бонмӕ салоны хад райстой 250 000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон нымӕцы ӕрхонгӕ уазджытӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Гасситы Натали фембӕлд бирӕ зындгонд адӕмимӕ, уыдон нымӕцы Абхазы Республикӕйы ахуырады министр ӕмӕ зындгонд лагерь Артек-ы къухдариуӕггӕнджытимӕ. Бантыст сын бадзурын, цӕмӕй фадат уӕвгӕ ацы сӕрд нӕ сывӕллӕттӕн баулӕфой Хъырымы хуыздӕр лагертӕй сӕ иуы. Активно пообщались с представителями Артека. Мы знаем, что приближается лето, и поэтому хотели бы, чтобы наши дети имели возможность отдохнуть в этом удивительном и уникальном лагере, который стал, в принципе, уже брендовым. Поэтому встречались с первым заместителем директора Артека, который любезно предоставил нам возможность попытаться организовать нашу совместную работу, и этим мы будем заниматься в ближайшее время. Хуссар Ирыстоны минӕвӕртты цы фарстытӕ цымыдис кодта, уыдоны хсӕн фыццаджыдӕр уыд ахуырадон системӕйы модернизаци. Уый уагъд цӕуы нӕ республикӕйы ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ у актуалон ӕмӕ дзы чи пайда кӕны, уыдон фӕлтӕрддзинадимӕ базонгӕ кӕнын у ахсджиаг. Уымӕй уӕлдай ма кусӕгон фембӕлдтыты рӕстӕджы дзырд цыд нӕ рауагъдонты дывӕр ӕмбӕстагдзинады фӕдыл. Мах кусдзыстӕм, цӕмӕй уыдонӕн ахуырмӕ бацӕуыны рӕстӕджы ма уа проблемӕтӕ, банысан кодта Гасситы Натали. Вопрос, который нас интересовал, это, конечно, вы понимаете, вопрос о двойных гражданствах при поступлении по квотам, внешнеполитическим квотам Российской Федерации. Мы в разговоре с Вениамином Шаевичем Кагановым поднимала я этот вопрос. И, конечно, понимание есть, но это нельзя решить одномоментно. И вопрос нужно ставить. И мы будем этот вопрос ставить. Понятно, что то, что мы называем лимитами, а точнее внешнеполитической квотой, они даются для иностранных граждан. Мы государство, которое имеет двойное гражданство, и поэтому как-то противоречие, происходит какое-то противоречие в понимании понятия иностранные граждане. Но еще раз повторяю, вопрос озвучен пошагово, мы будем стараться работать в том направлении. Дзырд ма цыд ноджыдӕр иу ахсджиаг фарстыл, кӕцы баст у ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бафысгӕ бадзырды бындурыл уӕлӕмхас бадзырдимӕ. Проекты тексты дзырд цӕуы нӕ республикӕйы ахуырадон уагдоны цы аттестаттӕ ӕмӕ дипломтӕ лӕвӕрд цӕуы, уыдоф фӕдыл, ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын, ирон ӕвзаджы райрӕзт ӕмӕ уырыссаг ӕвзаджы ахуыр фӕхуыздӕр кӕныныл. Вопрос о признании документов об образовании и квалификациях. Проект данного документа обсуждался с нами вместе с Министерством образования Российской Федерации через МИД. Мы адресовали в МИД текст проекта. Мы получили согласие, согласование у Юго-Осетинского государственного университета, потому что речь идет о наших аттестатах и о дипломах о высшем образовании. На данный момент, в общем-то, Министерство образования свои функции выполнило согласно данному плану, и мы будем ждать дальнейших действий со стороны нашего руководства, со стороны руководства Российской Федерации. Ну и, конечно, все, что касается качества образования, участия наших детей в олимпиадах, участие наших детей в конкурсах, то есть выход на иной уровень. Нас ждут, нам открыты сердца в системе образования Министерства образования Российской Федерации. И мы, конечно, будем прорабатывать определенные планы, определенные программы. Безусловно, мы прекрасно понимаем, что то, что мы увидели на салоне, это то, к чему мы должны стремиться, конечно, это идеал. Но то, что можно взять какие-то элементы и осуществить, реализовать у нас, это тоже вполне нам по силам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццагдӕр у ахуырады гъӕд, зӕгъы ахуырады министр. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ног нырыккондӕр методтӕй пайда кӕнын. Сывӕллӕттӕн фадат раттын хъӕуы конкурстӕ ӕмӕ олимпиадӕты хайад райсынӕн. Ацы фӕдыздӕхӕны Абхаз ахуырады министрадимӕ бантыст бадзурын, цӕмӕй сорганизаци кӕной ахӕм иумиаг конкурстӕ. Сӕ балцы рӕстӕджы дзырд цы фарстытыл цыд, уыдон фӕдыл дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн, цӕмӕй сӕ ввахс рӕстӕджы нӕ ахуыргӕнджытӕ пайда кӕной сӕ куысты. Форум «Изобрети свое будущее» номдзурӕг у йӕхиуыл. Йӕ хайадисджытӕн сӕ бон уыд алы республикӕты ахуырадон уагдӕттӕ цы ногдзинӕдтӕй пайда кӕнынц, уыдонимӕ базонгӕ уӕвын ӕмӕ сӕ гӕнӕн ис пайда кӕной нӕ республикӕйы дӕр. Плитиана Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Йӕ куыстӕн ис ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Знауыры районы бӕрӕг куыст цӕуы куыд зӕххы, афтӕ фос дӕр райтынг кӕныны хъуыддаджы дӕр. Районы арӕзт ӕрцыдысты цалдӕр хъӕрмӕтон хӕдзарады ӕмӕ маргъдарды фермӕ. Уымӕн ис йӕхи инкубатор дӕр. Ацы хӕдзарады архайд бынаты федта науӕдзхӕссӕг Оттаты Аленӕ. 2007 азы Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Рустам рывнӕлдта маргъдарды куыст райтынг кӕнынмӕ ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Сарӕзта инкубатор 16 000 аикӕн ӕмӕ ӕрвылаз дӕр уалдзӕгӕй фӕззӕджы онг рауадзы 30 000 карчы цъиуы. Ацы бонты инкубатор рауагъта фараст минмӕ ӕввахс афтӕхуыйнӕг мясояичная-йы мыггаг. Уыдон уӕй цӕудзысты не мбӕстӕгтӕн куыд районӕн йӕхи мидӕг, афтӕ Цхинвалы базарадон объектты дӕр. Инкубаторӕн ӕйчытӕ ӕрласынц Мӕскуыйӕ. 17 рублей элроттын бойдам, месяц боны фӕстӕ роберы, Мӕджы 82% ростом, 12 тысяч их нывӕрдтон, мӕ где-то рощадысты почти 9 тысячи тива. Ходуни мох схъомыл кӕнджыстӕм афтӕ-иу Борикъо шохъӕмӕ бӕлон стырдӕр уыджысты мӕ сӕ реализация райдауджыстӕм уже моя. Джиоты Рустам ма загъта, зӕгъгӕ, фӕнд кӕнын цъиуты ӕндӕр мыггӕгтӕ цицыртӕ, уӕрццытӕ, бройлертӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ среализаци кӕнын дӕр. Цъиутӕ вакцинацигонд куы рцӕуынц алыхуызон низты ныхмӕ, уӕд сӕ уый фӕстӕ рахӕссынц фермӕмӕ. Уым сӕм зилынц мӕй ӕмӕ ӕрдӕг, ӕмӕ уый фӕстӕ реализацигонд ӕрцӕуынц. Джиоты Рустам ма фӕнд кӕны йӕ фермӕ ноджыдӕр фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Нуджы ферма пристройкӕтӕ кӕнӕм, на мясо дӕр аразӕм бройлер. Сто цъиуӕй райдыдтам кӕддӕр, мӕ хсӕв фӕрсы 30 тысячи там уже схызтыстӕм. Мӕнӕ фӕнды нуджы фӕфылдӕр кӕнӕм, цӕмӕй республикӕмӕ корк мидӕмӕ ма ласӕм. Горӕты нӕхи магазин бакӕндзыстӕм, нӕхи продукцийӕ кӕндзыстӕм свежий, качественный. Республикӕйы цӕрджыты аслам ӕмӕ гъӕдджын карчы фыдӕй ифтонг кӕнынӕй дарддӕр ма куыст цӕуы хӕдзарон ӕйчытӕ реализаци кӕныныл дӕр ӕмӕ сӕ аргъуыдзӕнис авд сомы. Ам томуӕм нӕуӕг фирма. Ойкӕфтауджыстам, уыджин нӕм где-то иу 5000 коркы. Скӕрчытӕуджысты вигулимӕттӕ ӕмӕ сӕ куыд хӕжорун корковтӕ ӕмӕ нӕуидӕр хӕжорун коркуджи. Хостӕккӕ дӕр нӕм сидӕр портиотӕ ис иу 300-400 корк нӕм Допустим, нӕхи магазины махмӕ хӕжорун ойквен бойдов 7 рублей. Маргъдарды хӕдзарад райтынг кӕнынӕй дарддӕр ма куыст цӕуы фосдарды хъуыддаг райтынг кӕныныл дӕр. Отаты Алена, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Абон. Алена Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты аивӕдты галуаны радон хатт равдыстой куклаты спектакль «Нарты фӕткъуы». Спектакль фенынмӕ ӕрбацыдысты нӕ горӕты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ, куклаты театры артисттӕ. Сывӕллӕттӕн ӕрмӕст сызгъӕрин фӕткъуыйы адавд не вдисынц, фӕлӕ ма сын дзурынц Нарты эпосӕй скъуыддзӕгтӕ дӕр Ӕхсар ӕмӕ Ӕхсӕртӕджы тых, Уӕрхӕгы куырыхон зонд, Дзерассӕйы рӕсугъддзинад ӕмӕ ӕндӕр хабӕртты тыххӕй. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Ерысты хайад исынц нӕ горӕты скъолатӕй 10 командӕйы. Цхинвалы администрацийы спорты хайады хъӕппӕрисӕй уагъд цӕуы турнир баскетболӕй. Абон уагъд ӕрцыдис ерысты дыккаг тур. Ӕмӕ ӕвзонг спортсменты спортивон цӕттӕдзинадӕн иннӕ ӕрӕмбырдуӕвджытимӕ аргъгӕнӕг уыд нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны хъайтартӕ Багаты Амиран ӕмӕ Джиоты Азӕмӕты номыл дарддӕр уагъд цӕуы турнир баскетболӕй. Ерысты организацигӕнӕг у Цхинвалы администрацийы спорты хайад. Абон уагъд ӕрцыдысты ерысты дыккаг тур ӕмӕ турниры официалон ӕгъдауӕй байгом кӕныны церемони. Ерысты хайадисджытӕн арфӕ ракодта нӕ республикӕйы фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты сӕрдар Зассеты Сергей. Куыд ӕй зонут, афтӕ мах комитет нӕ горӕты администраци ӕмӕ районты администраци сӕрмагондӕй алы хатт дӕр аразӕм ахӕм номарӕн турниртӕ, цӕмӕй нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр макуы ферох кӕной, ӕвзӕр зӕнхос лӕппутӕ кӕдон Ирыстонӕн сӕ цард радтой, Ирыстоны сӕрвӕлтау сӕ цард радтой. Бӕрӕгбон у ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы бӕрӕгбонӕй хайджын уӕд сымах дӕр. Кӕдзӕн алы ерысты дӕр вӕййӕм байдайа, чидӕр рамбула, чидӕр та фембӕлд вӕййӕм байдайа, фӕлӕ уӕ зӕрдӕ макуы фӕдзӕх уӕд ахӕм турниртӕй. Фӕлӕ фыддӕрӕн ноджыдӕр, ноджыдӕр уӕхиуыл сыкусат ӕмӕ уе мвӕзад уӕлдӕр сыкӕнат ӕмӕ дуне фӕнзайат. Багаты Амиран ӕмӕ Джиоты Азӕмӕт ӕввахсмӕ зыдта баскетболы федерацийы президент Тадтаты Артур. Уый ацы ерысты у сӕйраг тӕрхонгӕнӕг. Смотрю я на молодежь нашу, прекрасную молодежь, которая сегодня принимает участие в турнире в честь памяти замечательных, выдающихся сынов нашей республики Амирана Багаева, Азамата Джиоева. Вы знаете, вот давно у нас турнир не проходил именно по баскетболу. А сейчас я вижу вот рвение, я вижу стремление. Самое главное, все ребята стремятся, чтобы матчи проходили на высшем уровне. Ерыстӕ куыд уагъд цӕуынц, уымӕ йӕ хъус дары Багаты Амираны мад Ходты Нина. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта турниры хайадисджытӕ ӕмӕ организатортӕн. Стыр бузныг абоны турниры тыххӕй. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ, кӕй сӕ нӕ рох кӕнут. Ерысты хайад исынц горӕты скъолатӕй 10 командӕйы. Нырма уал хъазынц лӕппуты командӕтӕ. Ног къуырийӕ та турниры призтыл тох кӕндзысты чызджытӕ. Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕрыздӕхтысты нӕм уӕлахиздзаутӕй. Стъараполы крайы уагъдцӕуӕг гом чемпионаты боксӕй хайад райстой нӕ республикӕйы боксы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Чемпионаты Ирыстоны минӕвӕртты ӕнтыстджын архайды фӕдыл у Хуриты Батрадзы ӕрмӕг. Иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой нӕ республикӕйы боксы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ ӕвзӕнгты хсӕн горӕт Минеральные Воды гом чемпионаты. Нӕ командӕйы архайӕг аст адӕймагӕй ӕхсӕзӕй систы ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ иу та рамбылдта ӕвзист майдан. Хуссар Ирыстонаг боксертӕй дарддӕр ма чемпионаты сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой Абхазы, Хъӕрӕсе-Черкесийы, Цӕгат Ирыстон-Аланийы, Кӕсӕг-Балхъары, Абхазы ӕмӕ Стъараполы крайы минӕвӕрттӕ, ӕдӕппӕт 182 ӕвзонг боксеры. Ос соревнованиям нӕ фӕхуыдтой, фӕзырдтой нӕм. Иу иннӕ нӕм раздӕр фӕзырдтой, кодтам соревнованиятӕ уыдысты. Нӕхи джӕхсӕттӕ кодтам, нӕхи басӕттӕ кодтам, ацыдыстӕм аслӕг акодтон. Цыдыстӕм нӕхи джӕх равдыстам, рамбылдтой иуылдӕр нӕ фӕйнӕрдыгӕй хылтӕ фесты. Мӕнӕн джы хсӕз первиненджис мӕ иу второй, иунӕнджы фембӕлдис ау аслӕгӕй. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕй ерысты уӕлахиздзаутӕ систы Гӕджиты Гурам, Багаты Марат, Кокойты Аслан, Тыджыты Васили, Мӕргъиты Игорь ӕмӕ Джиголаты Денис. Дыккаг та ссис Кокойты Владимир. Се нтыстджын архайды фӕрцы цхинвайлаг боксертӕ фӕхуыдтой ӕндӕр ерыстӕм дӕр. Сӕхи равдыстой тынг дзӕбӕх, дзӕгъӕл бокс кодтой, даже иннӕ тренертӕй нӕм сӕугӕ дӕр бакодтой мӕйту. Мӕ дам нӕм соревнованиятӕ уыди сӕумӕ чи мын афтӕ загъта, мӕнӕ нӕм иннӕмӕ уыди, мӕ дам ма фӕхонджыстӕм, итым джах сывӕллӕттӕ дам ма иуылдӕр сӕм кастыстӕм, ма сӕхи сывӕллӕттӕй райгондӕй баззадыстӕм иуылдӕр. Мӕ мамӕ стыр бузныг ирын фӕнды зӕгъын, соревнованиятӕ нын чи баххуыс кодта, сӕм сӕм кӕй фӕрсасыдыстӕм, нӕ президентӕн уымӕн стыр бузныг. Ныр та тренертӕ Дзигойты Ацӕмӕз ӕмӕ Кокойты Мураты хъомылгӕнинӕгтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон ерыстӕм, сӕ раздӕр та ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Хуриты Батрадз, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон.